¿Qué tal? Buenas noches. Voy a ser un poquito malo. Es mi preferido, son mis preferidos. Los instrumentos americanos, Pan American. Para los que no lo conocen, son modelos pre-con. Antes de los con vinieron los Pan American. Son instrumentos muy buenos. De sonido, para mí, los favoritos. Me encanta, la verdad es que me encanta este instrumento. Es un sonido bien americano, bien clásico americano. Instrumento de marcha, pero sonido muy lindo. Ideal por lo chiquitito, porque es un trombón chiquito. La campana, mi palma debe medir alrededor de 20 centímetros y debe tener la campana alrededor de 20 centímetros, un tanto menos. Instrumento muy lindo, muy liviano, sonido bastante yacero, muy bueno. Yo no soy trombonista, pero y así todo le saco un sonido lindo, me gusta. Así que bueno, se los aconsejo. Como siempre, les dejo mi teléfono, 55 86 53 80. Si lo quieren probar, estamos en contacto. Nos vemos, hasta luego.